Bienvenidos a Vive Spanish. To conjugate a verb in Spanish, you need to know 1. The infinitive of the verb, 2. If the verb is regular or irregular, 3. The person who is doing the action, and 4. The endings of the tense you're using. Number 1. The infinitive of the verbs hablar, comer, vivir. Number 2. Regular or irregular. Number 3. The person. Who is doing the action? Think about it. Number 4. The endings are verbs. O, as, a, amos, ais, an. Verbs. O, es, e, hemos, eis, en. Verbs. O, es, e, imos, is, en. To conjugate a verb in Spanish in the present tense, you need to do the following. 1. Learn the infinitive of the verbs. 2. Learn the personal pronouns. 3. Remove the r, and ir endings. 4. Add the new endings. Infinitive verbs in Spanish. Common verbs. Hablar, estudiar, dibujar, tocar, caminar, cantar. Aprender, beber, comer, correr, leer, responder. Vivir, escribir, recibir, abrir, subir, decidir. Yo, tú, él, ella, usted, nosotros, nosotras, vosotros, vosotras, ellos, ellas, ustedes. Notice that all infinitive verbs in Spanish end in are, and ir. Clasifica. Revisa. How to conjugate. To conjugate a verb in the present tense, remove the r, or ir to get the stem. Example. Hablar. Finally, add the appropriate ending. Practica.
Time to conjugate the most common verbs in Spanish. Yo hablo. Tú hablas. Él, ella, usted habla. Nosotros, nosotras hablamos. Vosotros, vosotras habláis. Ellos, ellas, ustedes hablan. Ending er. Yo como. Tú comes. Él, ella, usted come. Nosotros, nosotras comemos. Vosotros, vosotras coméis. Ellos, ellas, ustedes comen. Ending ir. Yo vivo. Tú vives. Él, ella, usted vive. Nosotros, nosotras vivimos. Vosotros, vosotras vivís. Ellos, ellas, ustedes viven. Tu turno.
Autoevaluación. Fácil, más o menos, difícil. Buen trabajo.